May 5 te Andhra Fish Supplier Association Dimapur pra mas ania tu ban kuri dia nimite Dimapur te 10 din to market te mas napai kena thakishe. Kintu public khan pra request kuria nimite mas tu Monday, May 15 pra aro ania shuru hobo koishe. Abi details sabo reporter Adona logote. Dimapur te good news, bad news, khobor alag alag pa tu ekta hotspot ase, aro moikhan jana nisna May 3 te yate wholesaler, fish wholesale market te kunba miscreant khan ahi kena pujor te tai khan laga etu mas container box te, 34 container box te chemical dali dia laga etu dhuri loa, etu dali dia opor te Andhra Fish Suppliers Association Dimapur khan etu khilaf tai khan protest kuri kena tai khan etu market te fish ana tu ban kuri dise, aro moikhan jani paise ki aha kali Monday te tai khan aro shuru kuribo. Kintu ekta afsos khobor tu tai khan FIR bi dali na ase, hoile bi itya tak culprits khan ke etu dhuribo para nai aro further investigation tu jai ase. Tu itya yate Andhra Fish Suppliers Association khan pra bi aji tai khan laga etu aji press conference mati na ase aro tai khan etu opor ki details dibo moikhan itya moikhan jai na press conference sabo. Itya moikhan press conference matia tu, it's been nearly 10 days. To public la awaz bi hunibole moikhan bi. Kile hoile tu, this daily consume kuri thaka la saman ase, fish etu tu moikhan daily khai thaka la ase. To public khan pra morom pra etu tu fish tu khuli dibi, moikhan lote ahi jaise. To moikhan bi problem etu solve kuribo karne public khabo napara bi moikhan bi dukh pai ase. Aru moikhan bi toi khan lote ekilote etu uthai ase. Kile hoile moikhan bi toi khan public khan ekla bohi kena moikhan bi manu ase, moikhan bi khai ase. To we need fish back to Dimapur. And not only that, the daily bread earners, because sob manu etu te survive kuri ase. Sob manu tu nohole business etu, some are hand to mouth. Aji bikri kuri na, aji kha la manu khan bi ase. To for 1-2 days tai khan bi kiba tu survive kuribo parise. Hoile bi prolong kuri kena 7-8 days, 9-10 days adu tai khan bi napara hoi jaise. To yate business kuri thaka manu khan from big to small sob manu pra moikhan tu mas tu khulibo lage koise, etu karne moikhan tu etu press conference kuri na by Monday moikhan tu mas tu khulibo koi kena etu karne toi khan ke matise. 3rd May te etu incident hua pichete moikhan FIR lodge kuri kena, thanks to CP team, SOT and Urban Thana. Tai khan pra moikhan ke bishi help kurise. But we still haven't got the culprits and we are still sticking to that. Before they can catch all of the culprits, like we said on date 3, date 3 te koi dia nishina, no cooperation to any factions. Etu tu clear cut koi dia ase. Until and unless the police get caught all of these culprits, moikhan tu non cooperation dibo any factions. And etu la te moi kobo mon jaise, administration khan ke moi DC khan ke bi copy tu di kena ase, but moikhan tu olop tu mon choto hoi kena ase. Kile hoile tu from the administration side moikhan tu eku help pa nai, like, or say kinika ase, hoile kinika ja ase, etu tu pa nai. But we are getting some feedbacks from the thana that tai khan bi ek dui din te tu pari jabo koi kena etu moikhan ke ekta assurance dise, to moikhan bi khushi para rukhi ase. Aro etu hoi jale tu moikhan bi ki hobo, etu tu outcome tu hoi jabo. Etu Andhra laga fish khan aha tu tete olop hoile bi quantity tu dhale, kile etu ke preserve kuribole din tu rakhibo lage. To kinka ase? Etia aha pichete bi apni khan kiba check kuri na kinka thake etu last steps tu? Mas tu etu tu tate para check kuri kena ahe. Etu tu, yes, from time to time food officials khan ahi kena tahan lui jai kena tahan check kuri kena report ami khan ke de. To so far formalin nai. Etu assurance dibo pare ami khan ke etu. Regarding this, moi kiba ekta koi dibo. Moikhan Naga manu khan la ekta mindset ase, kun bi formalin najane. But ekjon pra formalin ase koile tu kun bi formalin tu kinika gundai, kinika container te thake najane hoile, but ekjon pra koile tu, "Hey, formalin, kerosene gunda ase," koi. Moikhan business kora ase, moikhan kile dhalibo etia tu? And moikhan daily consume korla ase, to from Andhra, takhan pra bhal pra kuri kena, test khan kuri kena pathai thake. To moi jana tak tu preservative tu sob manu pickle se pickle ki ki hoile bi dhali thake preserve kurile tu. So etu preserve kuribo karne tu takhan tu kiba tu dhalibo pare, but it's not harmful for our health. And ekta koi dibo mon jaise public khan ke, kunba manu khan pra kerosene ase, kunba formalin ase koile, please come to us, we are ever ready. Kile hoile tu moikhan la Naga manu khan bi check kuribole la food and civil takhan bhal pra check kuri thake. To if there is any complaint, we can always go to them. Takhan lote jabo paribo. And manu pra koi ase etu karne, moikhan bi koi ase etu nokobi koi kena public khan ke jani thake. Etu additional moi olop koi dibo na. Etu regarding formalin je na, 5, 6 years age te bi etu la kahani ulai kena ase. To Andhra te fish suppliers khan bi ami khan ke koi ase, Nagaland government ke bi koi ase, apni khan nijor official khan pathai dibi. Pathai kena ami khan kinka pack kure, aro ki kot pura ani kena kun jaga te pack kure ase, apni khan sob kuri kena seal bi apni khan kuri lobi. Aro etu gari pathai dibi, apni khan etu ahibo le bi ahibo, nohole transportation bi tai khan kuri dibo, kuri kena Nagaland ponchai kena etu seal apni khan kholibi. Etu piche te apni khan check kuribi. Koi kena tate Andhra Fish Association khan bi etu assurance di kena ase. Hoile bi etia tak etu tu, etu bi kuri kena ase, sob check kuri kena ase. Manu khan koi, ki ki hoile bi ekta natural formalin tu thake koi, all living beings te. Etu karne etu la content tu pai na pai na najane. Hoile bi ene manu khan koi, ene natural formalin tu thake koi. Ki ki, even fruits te bi thake koi. To etu karne ami khan tu assurance dia ase, etu tu eku contamination nohoi. Ki ahi ase, etu khuli kena etu bikai dia ase. To etu ban kali pra apni khan uthai dibole ase. Supply aro shuru hoi jabo market te. To price tu olop ups and down hoi kena thaka la te bi kinka ase? Tahan manu price high pra bikabo paribo na same rate te hi thakibo? Etu la te tu moikhan tu, etu tu auction rate ase. Auction rate ase. To ban thaka time te kunba khan tu alag jaga te pra ani kena eneka kurise naki? Hoile bi moikhan jana tak tu ene DMC rate under te kam kore. Etu tu eku chinta nohobo etu tu. Etu chinta nai etu. Regarding unless the miscreants are caught on May 3 incident, etu tu tuan coverage tax nidibo na? Manti pra bi tax dibo na, etu tu nidibo? Nodhura tak tax nidibo? Nodhura tak tu moikhan tu tax nidibo, non cooperation. Aro enika la time te moi ekta special thanks dibo mon jai ase to Dimapur District Local Fish Auction Association Union. Tai khan local ase, moikhan Andhra la ase, hoile bi tai khan moikhan fish ase etu karne 5, 6 days tai khan bishi moikhan ke cooperation dise etu karne President Shikato, tai aro tai la team khan ke bishi thanks janai dia ase.